Dan juga di sini teman-teman dan rakan-rakan, selamat petang. Dan juga selamat datang ke kursus MLI pada hari ini ya. Dan hari ini di sini Irene mau memperkenalkan diri sendiri. Ya, tadi Encik Ro ada memperkenalkan sudah. Nama saya Irene dan sekarang dari Brunei Darussalam. Dan hari ini saya mau berucapkan ribuan terima kasih kepada pengasas MLI Mr. Liu dan juga Ablai TE3 Winston Tang sebab kerana memperkenalkan perniagaan MLI kepada saya dan juga ada membantu saya mengubah kehidupan saya. Dan hari ini saya ada berkongsi tentang topik ini ya dan berjaya dalam penajaan. Tapi sebelum memulakan, saya akan berkongsi tentang kisah benar sendiri. Kita mau dengar cerita? Sesiapa mau dengar cerita boleh dicek sana, tekan 1. Ya. Sudah nampak, terima kasih ya. Ya, pada tahun 2013, anak perempuan saya, dia ada baru berumur 8 tahun, selalu dia ada mengalami demam panas. Demam panas. Dan selalu saya ada dihantar ke hospital Brunei pada tengah malam. Dan juga doktor tidak dapat mengetahui apa masalah ya. Dan akhirnya saya yang terus setelah saya pergi ke Sarawak milih jumpa spesialis untuk pemeriksaan dari pakar doktor. Anak saya mendapati bahawa buah pinggang kiri itu pemulihan yang tidak lengkap sebab doktor selepas pemeriksaan memberitahu anak buah pinggang kiri ada masalah dan pakar tersebut diajukan untuk menghantar ke Singapura untuk memiliki teknologi dan juga melakukan pemeriksaan yang lebih teliti. Dan pada masa itu, doktor memberitahu bahawa sekurang-kurang kos perubatan 10,000 Sing dollar. So di sini saya pun itu yang sangat itu merasa yang sedih dan setelah laporan itu yang keluar, doktor memberitahu sebab anak saya adalah anak kembar. Oleh itu, buah pinggang kiri dia tidak dapat fungsi dengan baik, tidak dapat lengkap. Dan anak saya perlukan mungkin jika dia dalam 2 tahun dia tidak dapat fungsi dengan baik, mungkin seumur hidup dia perlukan makan ubat anti radang, antibiotik seumur hidup. Oleh itu di sini saya mau tanya anda di sini, jika kita dengar ini berita, apa berasa kita? Memang sangat-sangat takut, betul tak? So pada masa itu saya sama suami selepas dengar ini laporan, saya memang kita sangat itu terkejut. Dan doktor memberitahu mesti mau setiap 6 bulan hantar balik ke Singapura, untuk pemeriksaan. Sebab dia mesti mau tahu dalam 2 tahun keadaan. Dan seterusnya, kita setiap 6 bulan kita memang hantar anak pergi buat pemeriksaan dari doktor. Dan pada tahun 2014 saya sudah tahu itu sudah melabur MLI sudah, dan juga saya bagi anak terapi elektrik potensi setiap malam. Dan sehingga Disember tahun 2016 saya bawa anak balik ke Singapura untuk buat pemeriksaan. Dan selepas mengambil X-ray dan juga itu darah, doktor melapor kepada kepada kami bahawa berita baik adalah bahagian
anak bahagian buah pinggang anak saya disumbarkan telah dibaiki sepenuhnya. Okay, ini ialah saya yang masa ini saya betul-betul nangis, okay, sebab sangat gembira. Okay, tetapi setiap tahun mesti mau itu kembali ke hospital Singapura untuk buat pemeriksaan. Okay, so hari ini saya berkongsi kisah ini, saya mau memberi tahu Anda bahawa kehidupan kita akan berubah pada bila-bila. Ya, sebab jika saya tidak ada menyertai perniagaan M-Line, pada masa itu memang itu yang hanya bergantung pada pendapatan suami pasti tidak cukup. Sebab 6 bulan mesti mau balik ke Singapura. Sekurang-kurang mau sediakan 30,000 ringgit dolar. Itu Sing dolar 10,000. Oleh itu di sini kita ialah itu yang mesti yang dalam kehidupan kita mesti mau itu melabur perniagaan atau saya cakap mesti mau kita ada itu ekonomi, boleh membantu bila kita yang ada masalah yang tiba-tiba. Jika tidak tadi saya dah cakap memang akan itu masalah yang berlaku. Kita tidak tahu apa yang boleh membantu kita. So tadi saya ada cakap saya sebab ada menyertai M-Line. Oleh itu M-Line membantu saya mengubah kehidupan saya. Dan di hari ini di sini saya jika ingin Anda ingin mau ubah kehidupan Anda. Kita yang Anda mesti tahu bagaimana dapat yang itu untuk mengembangkan organisasi Anda dengan pantas. So hari ini kita punya ini topik yang sangat-sangat penting. Sekarang saya akan share saya punya itu PPT dulu, PowerPoint. So hari ini saya mau memberi kunci kepada Anda. Sebab kunci untuk mengembangkan organisasi Anda dengan pantas. So di sini kita mau dapat kunci ini. Kalau sesiapa mau dapat kunci ini, kita boleh di chat sana tekan 8. Ya, sebab ini adalah kita yang kalau hari ini kita mau mencapai kita punya impian atau kita mau berjaya dengan perniagaan, kita mesti mau itu berjaya dalam pengajaran. So seterusnya di sini saya mau berkongsi tentang kepentingan pengajaran. Dan hari ini kita pun boleh tahu yang model perniagaan memang dia ada 3 jenis. Pertama adalah perniagaan konvensional. Ini adalah kita pun panggil perniagaan tradisional. Dan ini syarat-syarat lebih susah. Kenapa? Sebab kita memang perlukan Kita memang perlukan yang dia syarat-syarat yang sangat susah, mesti perlukan yang modal dan juga pengalaman dan juga kita mau cari itu mesti mau kaki tangan dan bayar sewa. Ini bukan senang. Ini ialah akan susah. Dan kedua ialah pemasaran yang peringkat tunggal. Ini ialah tidak dapat gandakan jualan. Maksud ialah perniagaan ini hanya itu jual satu barang dan juga hasilkan sama sahaja. Dan ketiga ialah pemasaran yang berperingkat. Inilah adalah perniagaan M-Line. Dan ini adalah berikan 2 peluang perniagaan. Dan pertama adalah jualan loncit dan kedua ialah menajar dan juga penggandakan masa, buka franchise. Ini adalah M-Line, perniagaan M-Line. Oleh itu di sini sebab perniagaan ini dia boleh duplikasi sistem. Dan hari ini kalau kita yang melabur perniagaan, kita mesti mau yang penting adalah pandai gandakan masa dan juga kepentingan untuk
Najan. Kita mesti mau buka cawangan, buka franchise. Okey, oleh itu di sini kita yang hari ini kita mesti mau itu yang perniagaan MLI adalah mencari rakan niaga kita. So hari ini kita tengok jika kita hanya satu orang, okey, kita hanya pandai jual sahaja. Kita tengok sampai 5 generasi. Kita masih itu apa? Kita masih satu orang yang buat bisnes saja, okey, buat perniagaan saja. Sampai akhirnya kita masih tinggal masih satu orang. Dan jika kita hari ini kita pandai untuk okey menajar itu yang buka franchise. Kita tengok jika kita yang cari 2 orang. Okey, 2 orang cari 2 orang sampai 5 generasi. Kita sudah ada berapa orang sudah buka berapa cawangan sudah 64. Okey, dan jika kita cari 3 orang sampai 5 generasi sudah 729 orang sudah. Jika kita cari 4 orang, nama adalah Mr. Lau Hong Kiong, Winston Tan, Tau Siong dan juga Mr. Chu. Kita maukah? Kita mesti mau cari kita punya rakan, okey, rakan niaga, okey, yang itu bersama-sama kita menjadi partner punya. So jika kita cari 4 orang, kita tengok 4 orang cari 4 orang sampai berapa 5 generasi. Kita sudah ada buka cawangan berapa sudah 4,096. Dan juga jika kita cari 5 orang, okey, sampai 5 generasi sudah 15,062 orang. Ini bermakna kita mesti mau itu apa? Kita mesti mau yang itu mencari, okey, kita punya partner. Okey, dan di sini kita tengok kenapa kita mau untuk okey penajaran di sini. Kita tengok kuasa keadaan yang power of two, kita cakap power of two. Kenapa yang kita mesti mau untuk najak kita punya itu partnership. Dan hari ini kita tengok jika kita di sini, kita ada seorang di sini, saya juga mau buat satu cerita. Seorang itu Tan Sri, bos. Dia telah menerima projek yang besar. Dan ini Tan Sri, dia mesti mau, okey, jadi dia perlu mencari jurutera dan mendapat, okey, untuk menyelesaikan kerja dalam 30 hari. Dan ini dan setelah ini bos Tan Sri dia memang boleh jika dia dapat habis ini projek menyelesaikan projek ini, dia boleh itu mendapat 100 juta. Oleh itu dia membeli jurutera ini sehari ialah 10,000. Okey, 10,000 sehari. Dan 30 hari kalau kita tengok kalau 30 hari ini jurutera dia boleh pendapatan berapa sudah. Di sini kita boleh di chat box ini tekan tekan kalau jika ini jurutera jika dia yang kerja 30 hari kalau sehari 30 itu apa itu yang 10,000. Oleh itu 30 hari berapa ribu sudah? 30,000, betul tak? 30,000. Oleh itu tetapi okey jurutera dia tidak mahu. Dia pilih apa? Dia cakap bos, you hanya bagi saya okey gandakan okey setiap hari bermula dengan 10 sen. Okey, dan di sini bos Tan Sri dia sangka ini jurutera tidak pandai kila. Dia cakap ini memang betul tidak pandai kila tapi dia tidak tahu ini bos Tan Sri sampai hari yang ke-18 dia sudah berpeluh sudah. Kenapa? Sebab dia tengok, dia kila tengok, wah ini sehari gandakan. Kita tengok pertama hari 10 sen, hari kedua 20 sen, hari ketiga sudah 40 sen. Tapi sampai 18 hari sudah berapa itu angka sudah? Sudah 5 angka sudah. Oleh itu
dia takut sudah. Okey, ini bos Tan Sri dia takut sudah. Sampai hari yang 21, okey, hari yang 21 kita tengok ini jurutera dia boleh pendapatan berapa angka sudah. 6 angka sudah. Dan 25 hari dia sudah dapat 7 angka sudah. 28 hari dia sudah dapat 8 angka sudah. Dan sampai 30 hari. Wah, pensan. Kenapa? Sebab dia sudah dapat pendapatan berapa? 9 angka sudah. Oleh itu di sini sampai ini bos pun tidak ada beruntung sudah. So di sini kita tengok ialah kita memang ini adalah kuasa power of two. Kita tengok gantakan kita punya ini wang yang sangat-sangat penting. So hari ini kita mesti mau itu cari satu platform boleh membantu kita perjalanan menuju ke kejayaan. Dan dalam platform MLI kita memang ini tiga jenis yang sangat-sangat penting. Pertama adalah kita mesti mau buat apa? Mengajar. Kedua adalah menjual. Kita pun mau jual, juga mau menjual. Tapi yang penting adalah mengajar. Dan ketiga adalah memberikan khidmat, servicing. So di sini saya mau tanya anda, di ini tiga-tiga mana satu yang sangat-sangat penting? Kita boleh di chat box sana tulis. Mana satu yang sangat penting jika kita itu melabur perniagaan MLI. Jika hari ini kita di platform MLI, kita ialah ini tiga-tiga. Mana satu yang penting? Itu Wellen sana tulis ialah tiga-tiga. Betul, tiga-tiga yang sangat penting. Tapi pertama, mengajar yang memang amat penting. Kenapa? Sebab di sini jika kita hanya satu orang sahaja, kita hanya jual, memang kita punya itu akan itu apa? Organisasi dia tidak dapat untuk besar. So kita mesti mau itu apa? Kita mesti mau pandai, untuk mengajar. So hari ini kepentingan pengajaran. Pertama ialah mengajar secara berterusan adalah kunci yang kejayaan. Tadi saya cakap kunci yang kejayaan yang sangat penting adalah kita mesti mau pengajaran dalam perniagaan MLI yang berasaskan orang. Sebab kalau kita buat perniagaan MLI, kita pun tahu melabur perniagaan MLI, kita selalu mesti mau itu apa? Jumpa orang. Kita punya adalah itu kita punya network ialah orang. So di sini yang kita mesti yang mau itu pandai yang buat itu pengajaran. Dan kedua, rangkaian organisasi diminat melalui pengajar. Contoh pengajaran. Ini contoh ialah Betona. Di sini Aileen mau tanya anda, mau tanya Miss kita di sini. Saya yang kita pun tahu itu Betona, itu Betona di seluruh dunia, memang banyak itu franchise. Dan di sini saya mau tanya, Betona menjual apa? Kita boleh tulis di sana. Betona yang menjual apa? Ada orang bagi tahu, ada orang bagi tahu dia cakap burger lah, betul kan? Itu Betona menjual burger lah, french fries lah. Oleh itu kita ada merasa itu yang Betona yang menjual itu menjual burger sahaja. Bukan, bukan. Sebab dia yang menjual apa? Di sini franchise, ya betul. Wellen cakap dia bukan french fries, bukan saja itu apa burger. Burger sangat nyaman sangat sedap tidak. Dia yang jual punya, adalah itu apa franchise, buka cawangan. Dan juga
Okey, dia ialah itu bos, bos McDonald, okey, itu McDonald. Dia juga, okey, ialah itu yang membicarakan itu rancangan yang berpasaran. Juga ialah cakap itu apa? ABO. Okey, cakap ABO sebab dia jual itu apa? Menjual franchise, okey, kepada kepada distributor. Dan ketiga, okey, usaha jualan langsung yang berjaya tidak pernah berhenti menajar. Maksudnya lah hari ini kita mesti bercakap tentang ABO. Okey, dan saya masih ingat saya pergi saya buka pasaran dari Hong Kong. Saya selalu terbang pergi datang ke Hong Kong. Saya dari pagi saya memang bagi tahu saya punya downline. Okey, saya memang bagi tahu mereka saya mesti mau cakap ABO. Kalau mereka sangat pandai. Kalau saya datang ke Hong Kong, mereka memang dari pagi mereka sudah itu dari pagi sampai malam. Mereka memang suruh saya yang cakap itu macam jumpa, okey, jumpa itu table talk, okey, table talk. So saya selalu memang itu cakap ABO, okey, cakap ABO. Sebab cakap ABO baru dapat itu menajar, okey, menajar dan juga boleh itu membantu downline buka cawangan, okey, buka franchise, buka franchise. So di sini adalah kita hari ini mau bagi tahu, okey, ini ialah kepentingan penajaran dan juga saya mau itu selalu saya yang cakap sama saya punya itu jadi itu advisor cakap sama itu orang baru saya memang okey ada memberi tahu trend kesihatan tidur. Memberi tahu ini ABO dan kita punya itu pasaran berapa yang besar, okey, mesti mau bagi mereka tengok, okey, nampak kita punya ini adalah selalu kita mesti mau itu pernah yang jangan berhenti untuk menajar. Dan siapa yang harus anda tajar? Okey, di sini hari ini kita mesti mau faham siapa yang harus anda tajar adalah anda sendiri. Sebab jika kita sendiri belum sediakan, kita mau itu tajar sendiri, okey, memang kita akan itu selalu cakap produk sahaja. Kalau kita selalu cakap produk tadi saya cakap you susah mau cari, okey, cari rakan niaga, okey, partner. Oleh itu di sini kita mesti mau itu yang tajar anda sendiri dulu dan kita mesti mau tahu why, okey, mengapa anda pilih jualan langsung. Why you choose MLM? Kita mesti mau tahu kenapa kita mau pilih jualan langsung. Macam saya sendiri, saya pun tidak pernah itu yang buat bisnes jualan langsung. Tapi kenapa saya yang pilih M-Line, pilih M-Line. Mengapa so di sini kita yang kedua mesti mau tahu mengapa anda pilih M-Line. Why M-Line? Saya rasa di sini kita semua orang, dan hari ini kita datang sini, untuk itu khusus ini kita memang mau sudah faham tentang mengapa anda pilih M-Line. Dan ketiga, memahami, syarikat, latar belakang, produk, sistem, dan nilai. Ini adalah kita mesti memahami dan gunakan produk dan kuasa yang penggunaan untuk bina keyakinan produk. Sebab di sini jika kita yakin tentang M-Line punya produk, kita akan percaya, 100%. So di sini saya mau tanya anda, kita percaya syarikat M-Line? Kita percaya produk M-Line? Kita yakin tentang itu apply anda, ini yang sangat penting. Kita mesti percaya 100%. So kita boleh dicek sana, boleh tuliskah 100%. Ya sebab percaya bahawa dengan berkongsi anda boleh meningkatkan tahap kesihatan orang-orang di sekeliling anda. Ya, dalam
berikan itu yang peluang kepada mereka untuk mengubah kehidupan mereka. So di sini pertama adalah kepercayaan. Kita sebab jika kita kepercayaan, kita baru itu apa? Kita baru semangat. Jika hari ini kita sebut itu pasaran marketing plan, kalau kita sendiri tidak semangat, kita macam mana, okay, penggadukan orang yang jadi kita punya itu apa? Jadi kita punya itu partner, betul tak? Okey, jadi kita punya itu apa? Kita punya itu partner business business partner. So ini adalah bisnes sendiri. Kita mesti mau itu apa? Ya, kepercayaan dan juga semangat untuk apa? Untuk penggadukan itu kita punya itu distributor. So hari ini kita adalah siapa dan juga siapa yang harus anda yang taja lagi. Okey, ini adalah orang lain. Orang lain adalah dia sudah sudah ada itu apa kena 18 tahun. Orang cakap masih ada nafas, masih hidup. Okey, so ini asal dia yang umur sudah 18 tahun. Kita boleh itu apa? Ya, taja dia masuk, melabur MLI. Dan ahli keluarga, saudara mara, sahabat rakan, rakan sejawat dan juga rakan sedarjah, jiran orang yang tidak dikenali. Ini kita semua kita boleh, itu anda boleh taja. Dan hari ini saya di sini ada yang contoh, runjukan untuk senaraikan nama. So kita boleh ambil gambar. Saya bagi kita ambil gambar. Siapa kita boleh cari. Dan seranaikan nama. Di sini anda boleh pertimbangkan aspek geografi dan cadangkan setiap nama yang terlintas di fikiran anda. So di sini kita boleh itu seranai nama yang saudara mara dan juga sekolah, kerja, pelanggan, rakan, sosial, gaya hidup, lain-lain. So di sini kita boleh ambil gambar, Dan seterusnya kita juga, selepas kita senarai nama sudah, di sini ini kita juga boleh ambil gambar. Selepas kita yang sudah itu senarai nama sudah, kita mesti mau itu ambil, itu cari kita punya apply, dan juga kita bagi point. Bagi point, contoh itu jarak mungkin kita yang boleh itu apa perjalanan dengan kereta tidak melebihi 1 jam. Ini kita boleh itu tik, maksudnya kita yang mau itu yang ambil point. Selepas dapat itu point sudah, kita cari itu jumlah yang paling tinggi, point yang paling tinggi. Selepas kita mesti mau berbincang dengan apply. Berbincang dengan apply. Kita yang itu yang kita mau cari siapa dulu. Kita mau jumpa siapa dulu. Dan juga kita mau menajar siapa dulu. So ini adalah yang kita boleh itu kira, jumlah berapa point lepas kita jumpa. Dan siapa yang harus anda taja, ini adalah juga yang orang yang lain boleh klasifikasikan kepada tidak berpengalaman, tidak berpengalaman dalam jualan langsung. Maksud ialah macam saya pergi saya datang ke Hong Kong atau datang ke Mili. Saya memang selalu ada jumpa banyak orang dia memang tidak ada pengalaman dalam jualan langsung. Tapi jika kita bersemangat, kita boleh garuhi mereka dengan semangat anda. Ya, so kita mesti mau mempergaruhi mereka dengan semangat anda dan juga mereka yakin tentang pasaran melalui tidur. Maksudnya lah kita punya itu trend melalui tidur. Dan kedua ialah siapa kita mau taja ialah
pengalaman dalam jualan langsung, juga itu yang itu siapa punya. Ini ialah dia mungkin dia ada pengalaman dalam jualan langsung. Tapi di sini kita mesti mau itu menganalisis dan mempengaruhi mereka. Bagi mereka selalu send video, macam kita sekarang ada dapat itu anugerah cemerlang dari mana, dari society, society World Sleep Society. Kita boleh itu apa, kita boleh hantar bagi mereka tengok, atau selalu jika kita ada apa itu perubahan, kita juga boleh itu hantar WhatsApp lah bagi mereka tengok. Dan C ialah sedang, yang sedang berusahakan jualan langsung. Kalau ini kita ialah mesti mau hati-hati. Kenapa? Kita boleh berkawan dengannya, tapi jangan, jangan yang sebab jika kita baru melabur M-Line, baru masuk M-Line, mungkin kita belum itu pandai, belum yakin lagi. Kita jangan itu yang itu apa, jangan ikut dia. Mungkin dia sudah itu yang sudah jualan di sana, sudah menjadi TE3 sudah. Oleh itu nanti kalau kita baru masuk M-Line, kita belum itu apa, belum kuat lagi, kita cakap belum yakin lagi. Jangan menolak. Mungkin nanti kita ikut pergi sana sudah, kita akan itu apa, ikut dia sudah. So ini adalah jangan bertukar makluman tentang syarikat. So ini elakkan daripada menunjukkan masalah. So ini adalah kita yang siapa yang kita harus anda tajak. Dan cara untuk tambah senarai nama anda. Sebab di sana mungkin ada orang cakap, Aileen, saya mau menajar, saya selalu ada senarai nama sudah. Saya juga mau jumpa, tapi di sini saya betul-betul tidak tahu, apa cara-cara. Dan hari ini saya akan memberitahu. Tapi di sini senarai nama juga sangat penting. Ada orang memberitahu saya, Aileen, saya selalu mau tulis nama, tapi saya sana fikir, akhirnya saya susah mau tulis nama saya punya itu kawan-kawan. So tadi saya sudah ada membeli contoh sudah, kita boleh dari sana pergi untuk apa cari kita punya nama, dan juga bertukar. Di sini dia ada tulis bertukar kad nama, tapi sekarang kita tidak boleh itu jumpa orang sebab itu masa itu wabak, masa wabak. So kita sekarang boleh buat punya macam mana kita mau itu tambah itu senarai nama, kita boleh itu dari Facebook atau itu Instagram. Kita boleh itu boleh dari Facebook, kita hantar kita M-Line punya video lah, pengetahuan lah, dan juga atau kita boleh jadi kawan dulu. Sebab kadang-kadang kita baru kena dari Facebook, kita tidak tahu dia punya FORM, kita jangan cakap M-Line dulu. Boleh itu hubungan dengan baik dulu. Dan sentiasa mengambil berat terhadap orang, dan juga kejadian yang berlaku di sekeliling anda. Ya, di sini kita boleh menjadi itu kawan dulu. Ya, oleh itu di sini dapatkan maklumat lanjut daripada kenalan tahap pertama anda. Contoh, kita boleh bertanya, jika kita baru kena, kita boleh tanya mereka, adakah anda tahu apa yang berlaku pada hari Sabtu. Kita pun tahu minggu ini hari Sabtu, kita ada itu acara yang bagus. Kita boleh itu jemput dia masuk Zoom, untuk mengumpul lebih banyak nama yang boleh ditambah ke dalam senarai nama anda. Oleh itu kita itu yang boleh kena dia, dan dari orang baru kita juga boleh itu mengumpul lebih banyak nama. Ini
juga sangat penting. Dan keluar untuk mengkena dengan lebih ramai orang. Tapi sekarang tidak boleh. Di Malaysia saya tahu sekarang boleh sudah. Tapi di Brunei ada negara masih tidak dapat. Okay? Tidak apa. Kita tadi saya cakap dari Zoom. Okay, kita boleh jumpa dari Zoom atau Facebook, okay, atau kita boleh buat itu apa? Kita boleh buat call. Dan bagi mereka yang tidak berminat terhadap perniagaan jualan langsung, anda juga boleh bertanya kepada mereka sama ada mereka mengetahui sesiapa yang mungkin berminat. Ini juga sangat-sangat penting. Dan hari ini kita mesti memahami prospek dengan konsep. Okay, ini konsep adalah FORM. Dan FORM adalah family dan juga occupation, okay, recreation dan juga basis. Dan ini di sini kita family, kita mesti mau memahami tentang keadaan keluarga mereka. Mungkin sekarang dia tidak ada kerja sudah, mungkin dia punya itu keluarga ada apa masalah, kita cari dia punya pain point, kita boleh ambil berat, okay, ambil berat. Dan occupation, mungkin sekarang masa wabak dia tidak ada kerja sudah, kita juga okay boleh itu yang mengambil berat, okay, kepada mereka. Dan juga dia suka apa, hiburan apa, dan juga mungkin dia suka itu main badminton, sekarang pun tidak boleh. Mungkin dia suka seorang yang pelancongan, dia suka pergi berlayar, sekarang pun tidak boleh, tapi kita boleh tahu, okay, dia suka, okay, apa yang dia suka. Dan message, okay, makluman fahami, okay, memahami tentang keperluan mereka. Sekarang dia perlukan, mungkin dia sekarang ekonomi yang itu ada masalah, mungkin ekonomi ada masalah, kita boleh itu apa, kita mesti mau itu dari message, kita mesti mau faham tentang seperti keselamatan, emosi dan juga pencapaian impian. Kita mesti mau tahu, okay, sekarang mungkin dia mau cari satu peluang, kita di sini FORM yang sangat-sangat penting. Ya, dan proses untuk berjaya dalam pengajaran adalah ini tiga-tiga. Ini tiga-tiga betul-betul, tidak kira kita di MLI sudah berapa tahun. Mungkin kita sudah 7 tahun. Mungkin kita sudah 5 tahun. Mungkin kita sudah itu baru 1 bulan. Tapi ini tiga-tiga jenis kita yang mesti mau, mesti mau berlakukan. Macam Aileen sampai sekarang, seperti Man-Man, itu sampai sekarang juga kita masih mau itu apa, senarai nama. Kita mesti yang ini pertama, senarai nama. Dan ada orang itu selalu Daulai ada memberi tahu saya, Aileen, betul-betul saya yang susah kalau senarai nama saya tidak dapat cari itu nama. So di sini saya mau tanya, jika kita itu anda kahwin atau anda punya anak kahwin, memang kita boleh dapat itu jemputan tamu, boleh sampai itu 100 orang lah, ada punya 1000 orang lah. Ini di sana kita boleh banyak dapat banyak nama. Oleh itu di sini kita mesti, kalau kita melabur itu perniagaan MLI, kita first ialah pertama mesti mau itu apa? Mesti mau itu senarai nama. Dan juga boleh itu apa? Boleh itu cari kita punya itu kawan-kawan, di sana kita boleh juga boleh dapat itu nama. Dan kedua, ini ialah jemputan. Ini jemputan betul-betul sangat penting. Ada ramai orang dia sudah senarai nama sudah, tapi dia tidak ada jemput. Dia tidak ada buat itu jemputan. Kenapa? Sebab dia bagi tahu saya, dia cakap, Aileen, kalau selalu itu call saya sangat takut.
Okey, itu kalau saya yang itu yang call saya punya itu kawan saya sangat takut. Di sini kita mesti mau tanya. Tanya siapa? Tanya kita kepada kita punya upline. Okey, bagaimana kita mesti mau buat jemputan. Dan jangan kita semasa kita call kita punya itu orang baru okey, atau kita punya itu prospek. Kita jangan di dalam telefon sudah sebut APS atau ambil 1 jam sana cakap ABO. Jangan. Kenapa? Sebab kita sudah ada pengalaman sudah. Memang dia tidak work punya. Sebab jika kita di dalam cakap sudah, lain kali kita telefon dia, itu bunyi akan jadi tut tut. Kenapa? Sebab dia takut sudah. Betul tak? Sebab dia tanya, selepas you cakap sudah, dia akan tanya, satu itu peralatan perubatan atau satu tilam berapa, harga berapa. Nanti you bagi tahu tidak mahal lah 15,800. Wah, dia memang itu lain kali lain kali anda telefon dia, kita akan dengar itu bunyi apa itu suara, dia akan cakap maaf, telefon anda, okey, itu tidak dapat dihubungi, itu tidak dapat dihubungi. Kita yang sila coba lagi. Kenapa? Sebab takut sudah. So jemputan sangat penting. Kita mesti telefon mereka hanya untuk apa? Hanya untuk mereka masuk Zoom atau kita mesti mau tanya upline, okey? Bagaimana kita boleh dapat jemputan tetamu yang ada itu apa? Ada tempat mereka join. Okey, kita mesti mau itu mesti mau tanya apply ke anda. Dan ketiga, teknik ABC. Teknik ABC adalah jika kita yang sudah ada seranai nama sudah, kita mau itu apa? Mau jemput, masuk Zoom. Kita juga boleh pinjam kuasa dari kita punya advisor. Okey, kita menjadi itu B, kita belajar macam mana menjadi itu B untuk itu apa? Kita mesti mau itu pinjam kuasa dari kita punya upline, atau itu advisor. Sebab di sini saya ada tengok ada banyak itu orang baru melabur M-Line. Dia masih itu apa? Tidak pandai cakap, tapi dia tidak pinjam kuasa. Dia sendiri, sendiri itu jemput tetamu lah, dan juga sendiri pergi itu cakap APS lah. So kita di sini kita mesti mau pinjam kuasa dari advisor. Ini juga sangat-sangat penting punya. Ya, dan akhirnya di sini juga ada yang perkara penting yang harus diberi perhatian. Okey, ialah pertama adalah persediaan yang baik. Kita mesti mau jika kita jumpa orang di dalam Zoom atau kita ada jumpa face to face, kita mesti mau itu apa? Kita mesti mau sediakan apa buku ABO, alat bantuan, itu kita punya image, peribadi, peribadi ini yang sangat penting, dan juga persiapan untuk menjawab pertanyaan. Ini yang sangat penting banyak, dan bersedia untuk menghadapi penolakan. Maksudnya lah kita sendiri mesti mau sediakan. Ini hati, kita mesti mau sediakan. Mungkin kita beralih ke prospek, mungkin dia akan cakap tidak mau. So kita mesti mau ada satu yang konsep, ialah beralih ke prospek seterus, 4 cakap tidak mau, tapi ada satu cakap ya, mau. So hormati orang lain dan jaga sendiri. Jangan nanti itu kita yang itu orang kena orang tolak, kita sudah sedih. Tidak mau itu tidak mau buat bisnes sudah. Jangan. Jadi orang yang pertama membuat menajar. Kita sendiri mesti mau sendiri. Jadi orang yang pertama untuk apa? Untuk membuat penajaran. Ini yang sangat penting. So keempat ialah memiliki 3 tinggi.
Maksudnya lah kita 3 tinggi, okey, dan 1 rendah. Apa yang kita 3 tinggi, berani, okey, bekerja. Ini ialah kita mesti cakap bekerja impian, okey, bekerja impian dan tidak menyerah kepada nasib. Kita mesti mau itu berusaha. Dan berani mencoba, berani mencari prospek baru dan membantu mereka berkembang. Okey, dan berani melangkah dan bertindak dengan pantas dan itu menaja berapa ramai yang boleh. Kita ini ialah mesti 3 tinggi. Dan 1 rendah adalah rendah hati. Okey, berkemampuan tinggi dan beramal orang. Maksudnya lah di sini kita mesti mau buat sikap seperti ini. Jika kita mau berjaya, berjaya untuk menaja. Dan kepercayaan dan semangat yang 100%. Contohnya, candakan peratus kehadiran yang lebih tinggi. Maksudnya tadi saya ada cakap, jika kita buat itu kita jumpa orang, kita cakap ABO. Yang penting adalah kita sendiri mesti mau kepercayaan. Kita mesti mau percayaan, percaya syarikat, percaya upline, percaya kita punya itu produk, So ini jika kita yang percaya, yakin, oleh itu kita boleh itu memang kita boleh mempengaruhi orang yang juga ada yakin. So ini ada kehadiran yang lebih tinggi. So ini adalah yang kita sangat penting punya. Dan seterusnya, dan juga ini adalah kesimpulan pada hari ini. Ini kesimpulan adalah amalkan tabiat untuk berkongsi perniagaan. Ya, kita mesti mau membuat jemputan secara aktif. Dan juga sendiri mesti mau itu mesti mau ada itu target, itu maklumat yang sangat penting. Maksud macam sendiri kita baru itu baru melabur MLI, kita mesti mau bagi kita sendiri ini bulan, itu pendapatan berapa, dan juga saya mau benang kita punya VIP, dan juga sesakan untuk menajar 1 orang setiap minggu. Bukan menjual, kita ini ialah menajar 1 orang sponsor, 1 orang setiap minggu, 4 orang untuk kumpulan. Sebab jika kita menajar ramai orang, kita punya itu organisasi, anda akan besar. Ini adalah dan juga saling, kita mesti mau itu jumpa. Kalau tidak dapat jumpa orang di luar, kita di dalam Zoom. Kita mesti setiap hari ada itu 1 orang kita yang jumpa. Dan kekalkan senyuman dan semangat anda. Ya, setiap hari, walaupun orang yang tolak, dia cakap tidak mau, tapi di sini kita sendiri mesti kekalkan senyuman. Dan sediakan buku, bantuan penajaran, maksudnya lah itu buku ABO, atau kita ada 1 itu buku untuk startup punya, kita mesti mau sediakan. Kalau kita jumpa di Zoom, kita juga mau itu tadi saya ada cakap, kita mesti image dan juga sediakan PPT lah, dan ditambahkan nama baru pada bila-bila masa. Setiap hari, kita boleh itu kita boleh itu yang tambahkan nama. Dan akhirnya di sini saya juga ada 1 kisah mau untuk hari ini yang terakhir punya. So di sini hari ini saya itu yang berkongsi di sini. Memang ini adalah jika kita buat perniagaan online, kita mesti mau itu yang menajar, itu kita cakap buka franchise, selalu kita mesti mau cari kita punya itu
partner, partner untuk bersama-sama untuk organisasi kita punya itu team, untuk yang bersama-sama mencapai kejayaan. Dan akhirnya di sini ya saya mau buat satu cerita lagi. Mau dengar cerita? Hantar satu itu yang cerita untuk anda pada hari ini. Kita boleh tekan satu, ya betul itu Mr. Itu Mr. Law sudah tekan, Encik Law sudah tekan satu sedap. So di sini saya mau ya cerita ini adalah satu hari, ada seorang pakar baru, dia baru itu lulus dari itu university, dan dia ada yang itu doktor pakar ini dia untuk melakukan operasi pada pesakit. Sebab dia itu doktor suruh dia dia baru lulus dari university, dan selepas dia datang ke hospital dia untuk melakukan operasi pada pesakit. Setelah operasi dia itu itu yang pesakit meninggal dunia, maksudnya gagal, dan dia merasa sangat kecewa dan juga dia sangat sedih. Dia berjalan ke bawah untuk itu sendiri, dia sendiri dia masuk itu dia turun, dia itu turun ke bawah. Kenapa? Sebab dia merasa sangat sedih sebab itu operasi yang gagal. Dan akhirnya pada masa itu dia punya itu guru, dia juga seorang yang pakar pembedahan otak, dalam itu datang untuk yang untuk apa, ambil berat, ambil berat. Dia punya guru datang, dia tanya murid-murid sebab dia tahu dia punya murid-murid hari ini buat operasi yang gagal. Dan akhirnya dia yang itu memberi tahu, dan ini murid-murid dia memberi tahu dia punya guru. Dia cakap, guru, mungkin saya tidak dapat menjadi seorang doktor untuk operasi pesakit. Kenapa? Sebab dia cakap dia memang mengharap ingin mau membantu orang, tapi akhirnya dia cakap itu operasi yang gagal. So dia sudah itu kecewa dan juga mau putus asa. Dan dia punya guru memberi tahu dan juga ambil berat dia yang menjawab. Mengapa saya guru saya boleh menjadi seorang membuat pembedahan otak yang paling kuat dan paling terkenal di dunia, mempunyai itu doktor operasi. Sebenarnya ini guru dia telah membantu lebih daripada 3,000 orang sudah itu melakukan operasi pembedahan. Tapi kita tahukah, ini guru dia cakap, tetapi dia ada 2,000 orang mati semasa operasi tersebut. Ya, ini bermakna ialah itu guru memberi tahu dia punya murid-murid, untuk berjaya kita memerlukan masa untuk menyedari diri anda. Jadi di sini hari ini kita mesti mau itu, jika kita mau kita punya organisasi yang besar, kita mesti semakin banyak anda yang belajar. Di sini saya ingin mau tanya anda, sampai hari ini kita masih ada belajar MLI punya sistem? Memang ada. Macam hari ini kita ada masuk kita punya sistem MLI, seperti kita setiap minggu hari Isnin kita ada AST, sistem AST. Dan juga kita itu hari Jumaat kita ada AEC. So ini kita memang semakin banyak anda yang belajar, semakin itu jarang anda merasa kecewa. So dan semakin tinggi
pada kejayaan anda. Oleh itu, jika kita mau mencapai kejayaan, kita mesti sanggup itu yang belajar, belajar, dan juga kita di sini kita jangan putus asa. Anda memang dapat berjaya dalam pengajaran. Oleh itu di sini hari ini, di sini saya memang yang mau berucapkan semoga anda semua orang boleh dapat sukses di MLive. Oleh itu di sini kita hari ini berkongsi sampai sini dan jumpa anda di puncak kejayaan. Terima kasih.